丈夫だろ。いや、じゃあ、靴、はい。大丈夫でしょうか。大丈夫じゃない。全然大丈夫じゃないぞ。定四郎さん。彼女はさ、俺には夢がないって言うんだよな。人間自殺を考える時ってこういう瞬間だな。
I too like the schools very much. The students all were all dressed in the same suits, which we don't do in America except for private schools. And they're all very attentive and pay attention to us very well. And they're very understanding also. And one of the most exciting things for me was learning to use the chopsticks to eat with. And because the rice kept slinging through at the beginning, and I was very hungry. But now I'm doing okay. Playing music in the schools was a really nice experience too. We would play our quartet or our trio, and then the children would sing their folk songs, and it was a really fine exchange of music, a different way of communicating that brought us together, made us feel more united. They really were interested and excited by us being there. They're not used to having foreigners come, and we're excited to play for them and to have that exchange also. On the first violins. First of all, it's the natural, it's going to involve in the second beat, who's coming in early. And... dim all strings, dim. Dim, and when you can dim and farther, let go, and we hear his laugh. Thank you.
もう一回。チラシスコッチホワイトホース。セデック独創のスタールーフ登場。後期車は知的なっぱならない。とか重視にしたストリップロールの販売会社へ。缶ビールと発注の実は切らしたことない。なんていい缶ビール。噂は真実だった。個性の同年比家のスジーパーボ登場。興奮が異常接近する。こんにちは。去年の11月、ポーランドのユースフィルハーモニックの校が日本を訪れました。札幌と東京で演奏会を開きました。札幌とポートランドの姉妹都市で計20人を記念して来日したもので、札幌では3つのコンサートを開きました。そして、そのうちの11月3日に行われました子供のためのコンサートでは、私もプーラク作曲の小僧ババルのお話にナレーターとして参加させていただきました。指揮者のアブシルモカン、ファンになっていただければお分かりと思いますが、素敵な方で、とても楽しい思い出になりました。HBC はこのコンサートを1時間の番組にしましたが、 HBC 姉妹局の KGW も彼らと同行してきて取材をしていました。そしてアメリカに帰りましてから HBC の番組の一部と、それからこの演奏旅行の模様とで1時間の番組を作り放送いたしました。タイトルはオンツアー、直訳したんでしょうか、日本語で観光中という題についてです。でも今回はアメリカのテレビ番組の雰囲気を味わっていただこうと思いまして、このタイトルを含めてなるべく手を加えずに皆様にお届けいたします。どうぞお楽しみください。Well, escorts have packing and clothes lists for you that you've all been asking about. So please take them tonight from your escort. Review them at home carefully. We will discuss them tonight. Bring those questions that you have back to your group social that you will be having in the next few days. You'll find when you're in Japan, the Japanese use both Chinese characters, which are called kanji, as well as their own Japanese alphabet. All right, furo, and they usually say furo. Can you say it? Oh, furo. This is Japanese bass. You hold your chopsticks. The bottom one is anchored. This is the top one, the one that moves. National Anthem of Japan, formed by the Portland Youth Philharmonic, conducted by Jacob Ashilov. ポーランド・ユース・フィルハーモニックの機構は、ハルル・太平洋横断、東京を経由して札幌に到着。姉妹都市札幌の温かい歓迎を受けました。To speak a few greetings to you. 高倉真郎さん、はい、スザン・ロースさん、Suzanne Roth of Portland, Oregon, USA, meet Mr. and Mrs. Manshiro Takagura and daughters, Sapporo, Hokkaido, Japan. 大川千里さん、大川さん、ジュリー・ハーディンさん。For Suzanne and 101 other young musicians, this life, the trip is more than a concert tour, it's a family experience. A well performance by the Hokkaido Broadcasting Company Junior Orchestra opened this day. Members of the Portland Youth Philharmonic enjoy these excellent musicians as they wait their turn backstage. Thank you.
いよいよ最初のコンサートです。これは子供ためのコンサートで、演奏曲目の中にはダンスとプランクス曲ゾウババアのお話が作られています。バンザイ、テレスト奇跡、バンザイ、ババルオ。人たちは声を陰に一斉に叫んだ。こうしてババルはゾウの王様になった。みんな楽しく終わった。Language, clothing, customs vary from country to country, but music is a universal. So is a waltz, and the Berlin Philharmonic heard a lot of it on this tour. Sayonara. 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 In Japan, rhythmic clapping is a special request for one more number, and this is the way the audience put it in Edetsu, the sister city of Gresham. Thank you.
Youth Philharmonic divided into small ensembles, and one bright cold day when there was no concert, members of the orchestra visited public schools. This group played for a music class at Hoshino Gakko of Junior High. Orchestra members selected the songs they wanted to perform, and when they finished, the music class serenaded them. All public schools are teaching English at the junior high level. The class is pretty well after only 7 months. We don't have any snow here. We don't have any snow here. Any snow here. Any snow here. The Japanese students have an opportunity to try their second language on the Portland kids. Everybody a little shy at first, but that passes, and then nobody wants to break for lunch. You. Oh. Be. No. You get be. Chiga. Chiga. Yeah. Can you ski? Ski. Yes. In Portland, we see the Mount Hood. Hi. How old are you? 12? 13? 12? Yes. The color is orange. What color is orange? It's called persimmon. Persimmon. Fish. No, not fish. Not fish. It's color is orange. You have colors blue and red and green and orange and yellow. Colors. Orange, color. This fruit is orange. Is orange color. Do you have a name? My name. How many? One, two, one. Do you have eyes? No. Do you have a knee? No. Do you? What for? This is a concert tour and a celebration of Portland's 20th year as the Sister City of Sapporo, but it isn't all rehearsals, performances, and ceremonies. For young musicians, the school visits and the homestays are a one-to-one introduction to the Japanese people. Bass player Suzanne Roth lives with Anchiro and Yuriko Takakura and their three daughters. Takakura is in home video business, so there is his tape of the opening concert to watch with dinner. Wonderful.
It was, they were really a family tree. They were so sweet. They didn't speak very much English at all, but that was probably a good experience because they still tried to talk with me a lot, and they cared so much, and they gave me a lot of presents. And I was really heartbroken. I had to leave them. I'm fresh and joy. It's frustrating to be in a city as beautiful as Sapporo and has such a busy schedule. There's rehearsal each day, save one, three concerts to play, school to visit, family spend time with each night. So for members of the Portland Youth Philharmonic, these few hours of sightseeing are precious. The tour moves smoothly thanks to a small, well-organized volunteer staff. Sightseeing in this land of ceremony, it seems appropriate to remember a birthday. Many happy returns, Ernie. It's the birthday of Ernest and Orientals, assistant tour manager at Keeper of the Lost and Found. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Social events are marked with ceremony, attention to detail, and concern for the guests' comfort and happiness. Especially at Sapporo, when the Portland kids were entertained, they dined on the most beautiful, delicious food imaginable. November 10th, and I wonder if anyone is prepared for the boss at Sapporo City Hall. It has been 6 days of sharing and warmth, acclimating different languages, different food customs, an intense time of well-worn music, new experience, and now it is ending too soon. Kind of experience for the young musicians and escorts. In Sapporo, each orchestra member stayed with Japanese family. In Tokyo, everybody stayed in a hotel. Sapporo is a city of 1,300,000, and it takes its sister city affiliation Portland very seriously. Tokyo is a big city in the south of Japan, an international city. On arrival, the weather in Tokyo is warm and rainy with no visibility. Not exactly a day for touring, but the tour bus go to Tokyo National Museum anyway. Has stopped and the orchestra arrived early at Gushu University Hall. There is time to explore the campus before rehearsal. Some of the musicians follow their ear to this small building. What sounds like thunder proves to be exercises in kendo, an ancient Japanese combat form. It's first
Tokyo appearance, the Portland Youth Philharmonic shared stage with two of the city's leading musical groups, the Tokyo Junior Philharmonic Orchestra and Suganami Juvenile Chorus. That day, but it was still beautiful. When orchestra members unwrapped the lunch boxes, they found an array of sushi, vinegared rice, fish and vegetables rolled in seaweed, and there was plenty of fresh fruit, candy and juice, an array of soft drinks, and a little time left over to compare notes with their co-stars. Do you want to be a history teacher, or what do you want to do? Yeah, history teacher or history... museum... museum, yeah. Work in museum. Oh, I see. That would be very interesting. Are you working or what? No, I'm just playing. But do you work at all besides playing your violin? Do you have a job? No, oh, no. Translate, yeah. And you may by subway. Ginza. Perhaps you can go Ginza by taxi. More easy. I see. Is your high school far from here? No. Yeah. Your high school, where you go to school? Far away. Far. Oh, near. Near to the university? No. Dogak.
And now for something completely different. Free time. Time to do a little shopping, sightseeing, jamming. And when do you last hear a Viola Sun duet played in front of Buddha's shrine? One, two, three, four. Japanese goodwill extend to the Portland Youth Philharmonic and to us. We have to thank Hokkaido Broadcasting Company for generosity in the extreme, for the loan of equipment, and for the service of this young man, engineer Tatsuya Sugawara. Tatsuya worked and traveled with it for 10 days. He's a wizard with technical gear and simultaneous translation. Under the kimono, only. Right. This too. A whole man. Yeah, under the kimono. No. No. This is under the kimono. Okay, yeah. This is a happy. Happy. Yes, about. Kite mita. You take Try it out. Try it. Okay, this my boyfriend's so gotta be big. Oh, whole friend? Yeah. Yeah, it would be big enough on the shoulder. Oh, okay. Very good. Yeah. Jane? Yeah? Should I get this? Yeah. What do you have? It's a happy coat. I was gonna get it for my boyfriend. In the course of this tour, この旅行はこの間の日程で6日の奥さんそれぞれの前日にリハーサルというかなり厳しいスケジュールです。ちょっと待って、セカンドの人に座らないで、座らないでください。Canada, well said. Have you introduced yourself? ポーランドユースフィルハーモニックは創立55年を迎えます。そのうち25年をアブスモフが指導してきました。今回の日本での演奏旅行は1970年のヨーロッパ旅行を継いで2度目の海外演奏です。ジェルさんは会員地にとっては厳しく、でも思いやりのある先生であり、ミスター A と呼ばれて親しまれています。
東京最後のコンサートは入間市で行われました。このコンサートで使用したのはアシスタントコンダクターでミサー・エル息子デビッド・アソルモさんです。Stage manager and assistant conductor for the tour, also the son of Maestro Jacob. It's a theory that people are not subtle. Okay, 4B4D is here. As much of a flair as you do on it yourself, all right? This trip would be complete without mention of Alice Rogers. She is a renowned opera singer and concert artist. She's also the mother of two orchestra members. And she toured with the group as soloist, escort, and all-around good scout. Alice Rogers delighted the audience when she sang the music of George Gershwin. She moved them to tears when she encored with three traditional Japanese songs. Thank you.
The Japanese have a word of default. Kyokusbeki, memorable. The 1979 Japan tour of the Portland Philharmonic Orchestra is an experience the musicians, their conductors, escorts, and staff will never forget. And neither will we. Our story isn't finished yet. It's been the first of two special programs. Please join us for On Tour, Quiz 2, December 25th, 8 p.m.世界にはまだ2000万以上の感染症で苦しむ人がいると言われています。早期発見、早期治療の推進に協力しましょう。感染症対策チャリー、モンテカルロ国際サカスフェスティバル。この公演の出金は全て世界の感染症対策に寄付されます。世界は一家、人類は共栄。体に新しい朝が来た。新型エルナ発表展示会は17日と18日お近くのカップラザ。中央競馬今日の成績、ご覧のスポンサーがお送りします。ホースミス馬君とだね。デッドはホースニュース馬。エヴァが優しくなった。戦闘バクン戦闘バクンやったやった来ました。落ち新聞、新たに専門並みの箱組予想、厚みを増した掃除で後の馬券作戦を手伝い。落ち新聞の申し込みは読売新聞販売店へ。2回東京7日目、今日の成績です。第1レース、サラ4歳の未勝利戦、1着不番キュアサイシ、2着6番レッパスイク、単勝2番950円、連勝福祉は不番6番で1430円。第2レース、サラ4歳400万円以下、1着1番バトルフィーバー、2着2番ツノエコー、単勝1番290円、デフクは1番2番780円。第3レース、障害の8位戦、7番 YM スキー、2番ナイワチャラとハリ、単勝7番で540円、デフクは2番7番で1140円。第4レースは4歳インバの勝利戦、1着1番クスピンサウンド、2着10番カツアコニと、単勝1番400円、デフクは1番6番で480円。第5レース、3歳4歳の未勝利戦、3番シャインレッド、10番サカスリーセブン、単勝3番で390円、デフクは3番8番で1040円。第6レース、サラ1歳のアザミ賞、1着11番ズブノレンジャー、2着番アオジョイル、単勝11番490円、全幅は5番8番で530円、なお7番のビゼタロン出走を取りしています。第7レースはダービー指定のオープン戦、勝ったのは7番タツミプリンス、2着1番オペックホース、単勝7番370円、全幅は1番7番で190円。第8レース、クンプートベツ、勝ったのは7番ヤマエファント、2着は12番カミノローラ、単勝7番で890円、全幅は5番7番で1080円。今日のメインレース、第9レースは、サラ5歳以上にいるエメラルドステークス。勝ったのは9番のミラクルスパー。2着8番チャージャーが入り、単勝9番680円。連勝復式は、7番7番77で5970円でした。そして最終第10レースは、サラ4歳未勝利戦。1着7番サウスキピタル。2着4番ホーサミ。単勝7番400円。連勝復式は、4番9番で730円でした。2回東京7名、今日の成績をお伝えしました。中央競馬、今日の成績。ご覧のスポンサーがお送りしました。今テレビはサードビジョンになった。シセサイザーリモンで新しい世界を呼び出してみせんか。本蔵一体東芝ステレオサードビジョン。一息に飲んでしまえそう。順位のマリオ神パクもよろしく。ガッツガッツ本チューブガッスタリナゼリオヒロヒロのせいバスタネカツガツガツのハウスオンチューカ。私のプリンやコワール。僕のプリンは超気プリン。私食ったもんプルプルルハウスプリン。オーパレートはソフトタッチングよ。コンピューターミシンだからソーラはソフトタッチング。ブラザーのオーパスケイだからついクリスちゃうんだね。中国と日本の長い不幸な時代に国を越えて愛を貫いた男と女に
勢万里を渡る初の日中合作テレドラマ冒頭の星5月26日夜9時2分車免許証は持っているけど運転自信ないわというあなた、もう一度ハンドルを握ってみませんか。 HBC では女性ドライバー教室を開催します。はっきりでご覧の頃にお申し込みください。人間の豊かさを求める東急グループの提供でお送りします。もうみんなが聞き始めています。コンピュータにもできないことって何度世界族の80年代時代を自分に合わせて一人一人の生きがいを解説します。東急グループ。今年のツアーハウスの麦茶どもはあせこどっくん満足水で作るハウスミネラル麦茶新発売。皆さん、子供の国の姉さんです。お兄さんです。11人の子供の国はね、スピードガン挑戦、君の時計は何キロか。イスプ劇場は漁師の胸をしてあるデーブさんも遊びに来ますよ。11日は子供の国で会いますね。ソインクってパワー100倍。これはエンジンの花だよ。これかな、おかしいわね。どうしちゃったかしら。お姉さん、何でんの。あ、もった。熊のね、調子おかしいのよ。一枚ボンネットなんかけてるけど、どうが悪いかわかるの。そうだね、お姉さん来たいにはパッて言うわねえね。だから修理さん頼んだわ。うん、それ上手だよ。でも、乗車どうして走るか知らないんだから恥ずかしいよ。あー、それはわかるわよ。自動車はね、エンジンで動くのよ。じゃあ、そのエンジンはどうして動くかわかる。ふそうなると、ちょっとね。それが車が生でエンジン始め見に行こう。あー、風邪、クイックン。それくるくるバンチョ、エピポン、ぜひやる気じゃもーんと。ヨーロッパ、あれはこの工場の動力の蒸気機関だよ。エンジンは一体どこにあるの。エンジンっていうことはね、蒸気機関と内燃機関を指して言うんだ。なるほど、蒸気機関もエンジンも、これで内燃機関って何。よし、じゃあ今日はエンジンの中の内燃機関の初めてを見てみよう。あー、もったいないもったいない、あんなにボンボン燃やしちゃって。あら、ずいぶんケチな人ができたな。君たち、蒸気機関の仕組みを知ってるかね。ここで火を燃やし、ここでできた水蒸気の力でピストンを動かす。無駄だ、燃料の力で直接ピストンを動かす。これぞ信じてのやり方だ。そんなことできるの。例えばシリンダーの中で火薬を爆発させてみたらどうだろう。火薬を使うエンジンは17世紀にオランダのホイネスという人が考えついたんだけど、どうもうまくいかなかった。火薬じゃダメだ、これを見たまえ。私フランスのルノワールが考えたのはガスだ。ガスをシリンダーの中で爆発させるんだ。ルノワールは1863年ガスを燃料にした新しい機関を作りました。ところができたものはこの方だ。ならなかったけど、とにかくこれは内燃機関の第1号だ。わかった、びっくり始めてよ。蒸気機関は缶ごと燃料を燃やせる。だから外の機関、ノアさんは中で燃やしている赤内燃機関ね。ルノアのやり方をな、トラ。あなたはアルフンス・ボドロ、フォーサイクル工程の生みの親じゃ。またわからないとこが出てきたわ。フォーサイクル工程って何のこと。注入、圧縮、作用、排気、この4つが1つのサイクルになっていることだ。続かない。君たちはどうかな。わかんない。じゃあちょっとこれをご覧。第一の流入工程はシリンダーの中に燃料と空気を混ぜた気体が吸い込まれることなんだ。それからピストンを上げると初気体をギューッと押し付けられて縮むね。これが第二の圧縮工程だ。ここで火をつける。すると押し締められた気体が爆発を起こす。
そっちからでピストンが押し下げられる、ね、これが第3の作用固定だ。作用固定は爆発固定とか膨張固定と呼ばれている。そして最後の排気固定で爆発でできた排気ガスを追い出す。そして気入固定にもなるわけだ。なるほど。じゃあエンジン見せて。うん、オーサークルのエンジン作ったんでしょ。それがその12年待つんだよ、お姉さん。12年さよう。ボードシャワー4だけ実際にオーサークルエンジンを作ったのは私ドイツのオトー博士。1874年のこと。オーサークルエンジンは私の音ってオトーサークルエンジンと呼ばれている。何がオトーサークルだ。ん、ケージつけるか。一旦はだら私イギリスのクラック。これが私は1879年に作るツーサイクルエンジン。何がツーサイクルエンジンだ。笑わせるな。フォーサイクルこそダメエンジン。びっくりしてダメエンジン。何だと。ちょっと待ってよ、ツーサイクルエンジンって何。おお、よく聞いてくれました。フォーサイクルエンジンはピストンが2回動かないと1回の爆発がやれない。これを1回動くことで1回爆発させる方です。でもそんなにうまくいくのかしら。ピストンの下のクランキス、これをうまく使えばいいんですよ。そうなんだ。ほら、ピストンが下がったとき燃料気体はシリンダーの上へ吹き上がれて排気ガスがここから外へ押し出される。ピストンが上がるときにはクランクに次の分の燃料が吸い込まれている。ここで火をつけ排気ガスは出ていくし燃料はまた入ってくる。ほんと、うまくできてるわ。何がうまいのか。お前のやり方じゃ燃料が排気ガスとしてボルテムが出る。私のフォーサイクル最高よ。いやじゃあ、なんと言ってもツーサイクル最高だ。とんでもない。なんと言ってもフォーサイクルだ。ツーサイクル、フォーサイクル。ねえ、もう大体どっちがいいエンジンなの。うん、実はね、どちらもいいところと悪いところがあるだ。だから機材でそれぞれ口を生かして方法と使えているんだよ。やがてガスを買った概念管は広く用いられるようになった。ところがガス管には欠点があった。随分大きいわね。うん、ガス機械にはホースなどからガスを発生する装置も必要だが、どうしてもバカでかくなっちゃう。何かいい方法はないの。液体の燃料、例えばガソリンや石油を使えるといいんだが。そう考えたのがオットーの会社にいたダイムラーだ。ダイムラーはコックスのガスの代わりにガソリンを気化して使うための機器、つまりダブレラーを発明した。1885年、ダイムラーはこの機械を使ったガソリンエンジンを作り出した。そして4年後にはガソリンエンジンをつけた自動車を走らせたよ。ガソリンを燃料にすれば自動車や船やいろんなものにエンジンをつけれるわね。でもね、ガソリンは値段が高いし燃費しやすくて危険なんだ。その通り。安い燃料を使う力の強いエンジン、これが私の研究課題だ。もっとこの人はルドルフ・ディーゼル博士だよ。ディーゼル。じゃあディーゼルエンジンを食ったと。当たり。空気はピストンにギュッと圧縮すると深い熱を出す。この高温高圧のところへ燃料を細かい切りして引き付けると自然に火がついて爆発というわけ。これが私の開発したディーゼルエンジン。この原理はウッドット以前から知られていたけれど、なかなかエンジンに利用できなかった。ディーゼルは初め石炭の粉を燃料にしようとしたが、そこでいろいろな燃料を試して砂糖、軽油や重油を燃料に使うことに成功した。そしてディーゼルエンジンは1892年に完成した。ディーゼルエンジンは重くて頑丈だらすごいスピードは出ない。でも値段が安くて安全ないろいろな燃料が使えるとても力の強いエンジンなんだ。だから大きな船とトラックなんか使われているね。おーいどー大丈夫ですか。うん、ロタリーエンジンの研究も楽じゃない。ロタリーエンジン。そう、今までのエンジンはピストンの上下運動をクランクで回転運動にして、しかしロタリーエンジンは初めから直接回転運動をする夢のエンジンなんだ。わーすごい、出てきたわ。それが日本をはじめ世界中の国々にこの夢のエンジン、ロータリーエンジン開発研究が行われ、ところがみんな失敗しちゃったんだ。やがて1950年、私バーケル博士がついにロータリーエンジンを作った。その秘密はこれ。台形のお弁当箱の中で三角おむすびを回転させると間に出る隙が大きくなったり小さくなったりする。それを利用して圧縮爆発を行うのがバーケルのロータリーエンジンだ。ジェットエンジンは1930年にイギリスのホッソルが考えました。ジェットエンジンは第二次世界大戦の時に急速に発達して実用化された。今度は節目エンジン界のスーパースターといったところだね。エンジンにはこの他にもいろいろな種類がある。そしてそれぞれの特徴に合ったところで使っているんだよ。なんと、ほら故郷名だわ。一体どうしたの。あのね、お姉さんトーキマロのエンジン見せてあげようと思ったの。そうなの。じゃ早速行きましょう。うん、びちょいいねえ。1万6000馬力のエンジンだよ。6800トンの東京部を 19.5 ワットの速さで動かすんだ。うん、燃料もちろん重油でしょ。そうだよ。そして味がエンジン低下してる。うわ、すごいんだ。
とメリーで交渉ね。本当本当連れてくるな。本当に本当。まあ信用しながら予兆かな。ああ信用する信用する。友達よ、僕のライブに早く会ってほしい。お父さん、幼いここに何を育てますか。若いお父さんを応援します。特急開発グループ。君は光のオレンジギャル。今ビーリキンオレンジはケース一つ、グラスバスケットがついています。サンビナダイルヒルヒルセネアツネカツガッツガッツのハウスホンチューガ。ドンコミのヘアファッション。これは美容医のお話だよ。何でのモグちゃん、これかね、パーをかけようと待ってるところ。姉さん、ひょっとしてデートの約束でもあるの。そんなことないよ。じゃあどうしてめかしてるの。別におめでするじゃないわ。でもね、これは女の人のたしなみってもんなの。普段のお姉さんは切る方がいいでしょ。うん、そりゃそうだよね。女の人のたしなみか、さすがお姉さんだ。本当はね、半分はすることなくて退屈だから時間潰しの意味あるけど。やっぱりもうね、お姉さん、暇な時何をするか教員に探すんだよ。それでちょっと美容院のハザリを見に行くのね。二人チャリキの本格チキン。あーい、クルクボビーのパペペポヒヤヒヤと言ってのモーグタン。ここはどこ？今から7000年くらい昔ギリシャよ。へえ、こんな昔から病院があったの。女の人のおしゃれは大昔かのことなんだ。髪の毛の手入れは普段自分でやっていたけど、ウェーブをきちんと整えるにはちょっとした技術が必要だった。これは丸いの木、カミスタと呼んだ。さあ、我慢我慢、これヴィーナスのように美しくなれんだ。ヴィーナスこそギリシャの人たちの考えた美しさの装置だった。ほら、髪の毛もきちんとカールされるだろう。はい、ヴィーナスと糸上がり。うわ、素敵だわ。はい、違う人。あれ、男の人も。僕も綺麗になりたいよ。でも、ウェーブをつける技術も美容院も中世になると伝わっちゃったら、都会がおしゃれをすることを嫌ったらだね。おしゃれは女の人を憧れ、17世紀のからヨーロッパに髪牛が現れ、上流階級婦人を相手に髪牛を恥じた。チワッピーの髪牛、ご婦人がと髪を美で飾る髪牛は芸術。早く芸術って。はい、ヒカラ。と、待て、こら、かっこが、はいやー、うわー、さあ、たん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 と、やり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 、えぇ、できた。芸術、あなたの素晴らしい。芸術、くたびれる。こんなバゲタ君がさ、ダンス革命の腰目ついで尾行したら。ここはどこ？江戸時代中頃の江戸の町だよ。美容院はどこですか？え？髪はどこへ？髪、髪の手入れは女の品、自分で言えて一人前のんですよ。へぇ、美容院はまだなくてね。でもね、近頃だんだん手の込んだ髪が生え出して、足みたいなものの商売多い感じですよ。へぇ。あら、それじゃあなたが美容師さん？え、髪です。皆さんの腕回って髪を言います。ちょっと神さん、じゃあ早く私の髪を生きに言い上げておくれ。神さんが現れたのは江戸時代中頃から。最初は芸者さんなんかが主なお客さんだったが、次第に一般の人も利用するようになった。ほら、神は禁止だ。役立てた国すいません、分かればよろしい。でもいくら気にしてもダメ、女心とおしゃれ切り離せない。江戸幕府は何回も禁止令を出したけど、神が捨てることはなかった。明治大正になっても神さんが家を回る風習が残っていたんだ。そしてさらにヨーロッパ、19世紀の終わり頃だ。僕はパリの神職にマゼルクラととっても不器用なんだ。え、不器用？大丈夫？大丈夫大丈夫。とはったものをまたかんなっちゃった。こうやってとこうして、ああ、どうもうまくいかないな。こうなったら、でもとっても素敵なウェーブよ。よし、僕の名をとってマルスウェーブなぞ。古代ギリシャでやったウェーブの技術が19世紀に復活したね。このマセルウェーブがヨーロッパで流行すると、今で自分で手入れていた人たちも髪結いを利用するようになったんだ。
そして20世紀に入ると、私は一時の神職人カーネさん、今アフリカを旅しているところ。おや、おお、素晴らしいか。何か特別な方法でもあるのか。きっと秘密はあの泥だ。それ、アルカリ性の薬物が含まれている、うん、いいことを発見した。髪の毛を切る巻き、あのアフリカの土と同じ成分の薬を塗って蓮を通す。すると髪は軽さに洗ってもてない。ああ、重いわ。800g の真鍮の器具12個、9.6 キロ髪に出されてからね。どのくらい？6時間。6時間も？そんなに我慢できないわ。ねえ、お前だ。女性が美しくなるための実験なんだから。うん、できた。大成功。これは新しい髪結いの技術。パーマネントウェーブ名付けよう。パーマネントって永久って意味だよね。そう。ところで、1906年にネスターはイギリスに店を出し、パーマネントウェーブを発表したけれど、お客さんはほとんど来なかった。ここでネスターはアメリカに渡った。どうネスターさん、アメリカでパーマネントの評判は。これがさ、アメリカの人もパーマの良さを分かってくれない。それが使って宣伝だろ。そうよ。それグッドアイデア。もし、踊りに頼もう。あなただけが頼り、うまく宣伝してくれよ。皆さん、よろしくお願いします。まだパーマか。だからいいもんだ。大きいネスラー。あれだけの今見れない長もするわ。あってもかけよ。こうしてネスラー店は大繁盛。これが今の美容院が始めた。パーマと共に美容院も大流行。今はパーマをくるくるパーマ。日本の美容院の始めは横浜で明治30年のことだ。しかしお客さんは外人さんだった。日本人相手の美容院は大正の終わり頃、東京、大阪、神戸などにできた。さあ、お嬢さん、外国人向けの美容院、さあ、綺麗になりますよ。まず選抜。うん、さあ、次に髪を乾かすなよ。キャーン！髪を乾かしたわ。マルセル君から習った。マーセル・ウェイ。まあ、誰の人？あの様ですよ。大正頃の美容院はこんなものだったかもしれないね。これは当時流行った髪型、耳隠しっていうんだ。これと和服も似合うだろ。この頃洋服を着た女の人はまだほんのわずかで、ほとんどの人は和服を着ていたんだ。日本でのパーマの始まりは神戸の美容院だった。パーマ機械が関東大震災のために東京に使う神戸に回っちゃったらしいんだね。もうすぐですからね、頑張ってください。はい、ほー、素敵できたわ。今じゃ美容院の数ずいぶん増えたね。パーマをかけるだけじゃなくて、髪の毛の手入れ、お化粧の仕方、服の着こなしなど、装い全般のおしゃれがここから生まれてる。体全体を美しくする全身美容院もあるよね。男の美容師さんも増えた。また新しい髪型が生まれている。ギリシャの昔から美容院は人々の美しさへの憧れを満たしてきた。美容院は女の人の夢とおしゃれの製造所と言えるかな。もう少しかかるか。じゃあ帰ろうっと。あら、ちょっと言わないで待ってんの。もう美容院待ってんのってどうにもなんないよ。待ちたびちょっと。そんなって言わないで。もぐらんとお姉さんの仲じゃない。だからさ、さっきからずいぶん我慢してるのよ。あ、そうじゃね、あとでごちそうしてあげる。お食事え、ほんと。じゃあもう少し我慢しよう。かくしてお姉さんとモグさんのコンビはいつもぴったりというわけ。知らぬ何かと出会う日さ。ホップステップジャンプ、ホップステップジャンプ。
間の豊かさを求める東急グループ。湯印宝石箱チェリーとモカコーヒー新発売。ダイヤモンドグラス今ミキアサイドとケツカートに2つ入れます。ミキアサイドドラモングラスプレゼント。今日質問は神奈川県吉川さん12歳が化粧もエゴロ発見されるのですか。それはね、今が200年ほど前、イギリスの学者プリーストリーが偶然ゴムの塊で髪の上をこすったら鉛筆が消えてしまったんだ。それ以来ね、ゴムは消しゴムとして使われるようになったんだ。みんなもどんどんお答えくださいね。さて、次回は水で入ったスーパーカー、そう、自動車の電動の話、そしてローラーダンスで I love you、 なんとボールペンのお話、次回を楽しみに。この番組は人間の豊かさを求める東急グループの提供でお送りしました。長芋そのままカッと揚げてパスタ、リアルは本物、とキリフレッシュリアルポテトチップスナスタ by Coca-Cola Jam。俺たちの人ルンゼ YG& YG リーン FC が僕らの素敵な仲間街から飛び出せ FC デイ